איז רב צדוק האט עפעס א אריכות דברים, האט אריכות דברים מיט דעם ענין, די גמרא זאגט אברהם ושרה, נישט געווען שייך בכלל זיי האבן קינדער, יא? דאך נישט געווען שייך, מען רעדט שוין נישט הונדערט, ער איז הונדערט זי איז ניינציג, איז נישט געווען בכלל שייך זאלן האבן קינדער, און די אייבערשטער האט געווארט דעמאלטס און דעמאלטס געהאלפן געווארן, וואס פארוואס נישט פאר די הונדערט, וואס עפעס ביז די הונדערט און ניינציג, דער א מורא'דיגע פייער דארטן רב צדוק. פייער אין די מערכה, ער זאגט די רבונו של עולם ער איז נישט געווען שייך, זי איז נישט געווען שייך, ער איז הונדערט און מען האט געווארט ביז צו די מינוט, טאקע 190 פארוואס? ווייל צו באווייזן אז די אידיש קינד ווערט געבוירן, די גאנצע אידיש קינד איז איין זאך, וואס איז די יצירה? אז ס'איז נישטא קיין איש. אז די בחור וועט קומען ער זינגען ארבעים נשמה אין שום מי האט שוין אזא איש דא זינגען ער האט זיך בכלל אין זיך זאלסטו וויסן די גאנצע יצירה פון א אידן פון די אומה הישראלית איז געווען פון אז מען איז זיך נישט מייאש ווייל עס איז נישט געווען שייך בכלל זאל האבן קינדער. ער פייערט דארטן רב צדוק די לשון דארטן ער ווילט אביסל לערנען א שירה אין ליהודי ל דא הייבט ער אן די מערכה אין ליהודי להתייאש משום דבר בין בעניני הגוף כמו שאמרו אפילו חרב חדה מנחת על צווארו של אדם אל ימנע עצמו מן הרחמים, ובין בעניני הנפש אפילו נשתקע למקום שנשתקע, וחטא בדבר ש שאמרו ז"ל שאין תשובה מועלת חס ושלום, או שתשובתו קשה, או שרואה עצמו משתקע והולך בעניני העולם הזה, אל יתייאש בעצמו לומר שלא יוכל לפרוש עוד כי אין יש כלל להוציא לשידי והשם יזרח יחד לכו לעזור בכל ענין. דא הייבט ער אן צו שניידן וכל בנין אומה ישראלית היו, די גאנצע בנין פונעם אידישן פאלק איז דאך ביי יצחק'ן געווען, היו אחר האיש הגמור דאברהם ושרה זקנים ומי מילה לאברהם העניקה בנים שרה דיבר שלא עלה על דעת אדם עוד להאמין בזה, זאגט ער אפילו אחר הבטחת המלאך ושרה הצדקת ידעו והאמינו לה' יתברך כל יכול, ועם כל זה צחקה שרה בקרבה, שהיה רחוק אצלו להאמין זה בידו זקנת אברהם וכן זקנותו. ואם היה רוצה השם לפוקדם, היה פוקדם מקודם פארוואס עפעס יעצט? זאגט ער דלמעט בן עשרה די ווייסן מיר נאך, ולא יאבד ניסים במקום שאין צריך, אבל באמת זאגט ער, מאת השם עושה זאת שיהיה בנין האומה דווקא אחר ייאוש גמור, שלא האמין שום אדם ואפילו צרה שתבגוד עוד, כי זה כל האדם הישראלי להאמין שאין להתייאש כלל, דאס איז די גאנצע איד, די איד די יצירה איז אז נישטא קיין ייאוש. דער חזון איש האט דאך געווען האט ער געוואוינט מיטן סטייפלער שוואגערס, סטייפלער'ס רעבעצן איז דאך געווען זיין שוועסטער, איז אמאל געווען דער חזון איש האט געזאגט פארן סטייפלער'ס רעבעצן, ס'איז געווען זיין שוועסטער, ער האט איר געזאגט פארמאכן די טיר און קיינעם נישט אריינלאזן, געווען דעמאלטס קיינעם נישט אריינלאזן. שוין, זי האט פארשלאסן די טיר, און ס'האט געקומען צו קלאפן, און א מיידל האט דארטן געקלאפט, א עלטערע מיידל געקלאפט אין טיר, נישט געעפנט, נישט געעפנט, ביז זי האט אנגעהויבן צו שטויסן די טיר, די עולם ביידע זייט שטויסן, האט אנגעהויבן צו איבערדרייען דארטן דאס, און זי איז די סטייפלער'ס רעבעצן צוגעגאנגען צום חזון איש, האט אים געזאגט, ברודער, ברודער, זי גייט דא באלד זיין אינעווענדיג, לאמיר בעסער עפענען די טיר, זי גייט דא אויפברעכן. לאמיר בעסער עפענען, זעהטס נישט וואס גייט פאר? האט דער חזון איש געזאגט פאר די סטייפלער'ס רעבעצן זאל ארויס גיין צו איר, און זי זאל איר זאגן זאל צוגיין צו הרב וואלף. הרב וואלף ער איז געווען דער ממונה, ער האט געפירט די סעמינאר, ער איז געווען דער ממונה פון חזון איש אויפן גאנצן כה תאמר לבית יעקב און די נשים. איז ארויסגעגאנגען האט ער געזאגט צוגיין צו הרב וואלף, אריבער א האלבע שעה הרב וואלף איז דארטן געקומען צו גאסט צום חזון איש. און הרב וואלף זאגט פארן חזון איש, זאל דער אייבישטער שומר ומציל זיין די מיידל, דען זאגט זי, זי איז געווען, זי איז געגאנגען אין מיליטער, דער אייבישטער זאל אפהיטן, און זי איז דארטן, דער אייבישטער זאל אפהיטן, נכשל געווארן בחמירות, נכשל געווארן בחמירות דארטן, און ממילא זי איז צוזעצט און צוקראנקט, זי וויל זיך נעמען דאס לעבן, וואס זאג איך איר? זי איז צובראכן און זי וויל זיך נעמען דאס לעבן, וואס זאל איך איר זאגן? האט חזון איש געזאגט פאר ר' וואלף, גיי ארויס צו איר און זאג איר, אז די גמרא זאגט הרהורי עבירה קשה מעבירה, וואס איז די טייטש פון די גמרא? האט ער געזאגט חזון איש, אז ביים אייבערשטן נאך א עבירה, טראכטן פון די עבירה איז ביים אייבערשטן שווערער ווי די עבירה אליין. זאג איר זאל פארגעסן פון אלעס און שרייען זי ווערט א נייע מענטש. איז א נייע פשט פונעם חזון איש אין הרהור עבירה קשה מעבירה. הרב וואלף ארויסגעגאנגען האט ער געזאגט קלארע ווערטער, זאגט אז די חזון איש האט געהייסן זאגן אז די גמרא זאגט הרהור עבירה קשה מעבירה, און די טייטש אין די גמרא איז אז ביים אייבערשטן נאך א עבירה אז מען טראכט פון די עבירה, מען טראכט נאך פון דעם, איז ביים אייבערשטן שווערער ווי די עבירה אליין, אז מען טראכט פון דעם ווערט צובראכן צושאסן, זי זאל מחליט זיין אז זי איז א נייער מענטש. האט זי געשריגן אזוי האט געזאגט דער רבי? א נייער מענטש? פארגעס מיר נאר, איך בין א נייער מענטש! געשריגן א נייער מענטש און זי האט זיך גענומען אין די הענט און זי האט חתונה געהאט, פיין חתונה געהאט, און היינט די קינדער מגדולי התלמידי חכמים בבני ברק ובשאר הארצות. איר פארשטייט א פשט פון חזון איש? אה, איר פארשטייט וואס הייסט נישטא קיין איש? די אייבישטער זאגט פו, ווי זי איז שוין געווען, שוין נעבעך נעבעך דארט נכשל השם ישמרינו, הרהור עבירה קשה מעבירה, ווער א נייער מענטש, ווער א נייער מענטש. יא? ווי זאגט די בת עין, איזה חכם רואה את הנולד, וואס איז א חכם פון א מענטש, אז איך בין יעצט א נייער געבוירן געווארן, ווער האט געזינדיגט? נישט איך, איך בין א נייער, בין יעצט געבוירן געווארן, יעצט בין איך געבוירן געווארן, שיש פתרון געבוירן געווארן דא אין בית מדרש, יעצט געבוירן געווארן. ער זאגט די בת עין די וואך אז סדום האט געקענט נאך תשובה טון. סדום, דו ווייסט ווער סדום, ווי זיי האבן געהאלטן, געשניטן רוצחים, אך די ערגסטע, סדום האט נאך געקענט תשובה טון, ס'איז נישטא ביים אייבערשטן נישטא קיין מושג פון יאוש. דו ווייסט דער רמב ברענגט, רבי ניסים, רבי ניסים גאון, רבי ניסים גאון ברענגט עס אין זיין ספר, ברענגט ער עס אין מעשה שהיו בעשיר מימי קדם, בעשיר מימי קדם איז געווען עפעס א גביר וואס ער האט וואס האט זיך מתייעץ געווען מיט זיינע יועצים, האט זיך מייעץ געווען מיט זיינע יועצים, האט געזען אז סוף כל אדם למיתה, וואס האב איך פון די אלע געלטער, האבן די יועצים געזאגט, געב צדקה, געב צדקה פאר מענטשן, איז וועט עס בלייבן, זאגט דער רב ניסים גאון אז ער האט געשוואוירן, ווען מען האט אים געזאגט, ער האט געשוואוירן אז ער וועט געבן, אבער נאר פאר איינעם וואס האלט לאחר איש. לאחר איש! איך וועל אים נעמען, איך וועל אים משקם זיין. ער האט געשוואוירן. שוין. ער איז ארויסגעגאנגען אין די גאס און אנגעהויבן צו זוכן איינעם וואס האלט לאחר איש. געטראפן עפעס א ארעמאן, פרעגט אים, פון וואס איז מיט דיר? אבער פון וואו לעבסטו? זאגט ער, עפעס א פעטער אין אמעריקע. ער גייט צום אנדערן, זאג נאר, פון וואו לעבסטו? האט ער אים געזאגט, עפעס א שוועסטער קינד אין מיאמי. שוין, ער גייט צום דריטן, איך האב גראדע עפעס א פעטער גראדע אין ירושלים אין מאה שערים ער שפייזט מיר. און אזוי יעדער איינער זעט אז עס איז נישט לאחר איש, ער מוז דאך איינער וואס לאחר איש. ביז זאגט רב ניסים גאון האט געטראפן איינעם וואס איז נובר באשפתות. צעריסן, צעשליסן אין אשפתות. איז צו אים האט ער שוין נישט געפרעגט, איינער זיצט אין מיסטקאסטן דאס האט ער אים גלייך ארויסגענומען אין דער דינרעם, אין דער דינרעם ווען ס'איז געווען א ים מיט געלט, און האט אים עס געגעבן, פרעגט ער, אוי, וואס אזויפיל געלט? זאגט ער, ווייל איך זוך איינעם וואס האלט לאחר איש, דו ביסט דער מענטש? האט ער אנגעהויבן צו אנצושרייען, איך בין זיך מייאש, א כסיל והטיפש מתייאש, מבטחי בהשם אלוקי, כ'האב א באשעפער, איך בין טאקע אין מיסט, אבער מאשפות ירים אביון, איך בין זיך נישט מייאש. געדענק נישט וואס נאך, ער ברענגט דארטן לשונות מורא'דיגע לשונות וואס יענער האט אים אנגעשריגן. זאגט רבי ניסים גאון אז יענער האט נישט קיין ברירה אז ער איז זיך נישט מייאש, ווי ווי גייט לייגט מען די געלט? ווי ער גייט באגראבן די געלט ווי? אין בית העלמין, אפשר דארטן איז לאחר ייאוש די חברה. שוין. באם בים באם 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 בים באם זאגט ער דער איד נעבעך לא עלינו ולא עליכם נתהפך עליו הגלגל און נשבר מטה לחמו ממש נישט געהאט צו עסן נישט געהאט צו עסן איז אזוי געווארן. ער האט זיך דערמאנט ער האט באגראבן אסאך געלט דארטן אין בית העלמין, האט ער געוואלט איז ער געגאנגען דארטן גראבן אויפגראבן אויף צו ארויסצונעמען צוריק דאס געלט, האט ער געוואלט איז ער געגאנגען דארטן גראבן אויף ארויסצונעמען דאס געלט, זאגט רבי ניסים גאון, דאס איז געווען אמאל פון די ערגסטע עבירות חטיטה שכבה, חטיטה שכבה איז דאך געווען פון די ערגסטע עבירות, און ווי ער גראבט האט ער זיך געטראפן מיט קייטעלעך. פאליציי האט אים גענומען, האט געמיינט ער וויל גראבן אין די קברים, און מען האט גענומען קייטלעך, ער האט געשריגן און ס'איז גארנישט געהאלפן, מען האט אים געברענגט צום שר העיר, זאגט רבי ניסים גאון, און ווי מען האט אים אריינגעברענגט קייטלעך צו רבי ניסים, צום שר העיר האט ער זיך צעוויינט, פרעגט אים, פרעגט שר העיר וואס איז מיט דיר, האט ער דערציילט, איך האב געהאט אמאל אסאך געלט, איך האב געזוכט איין לאך א איש, איך האב נישט געטראפן האב איך באגראבן אין בית החיים, און יעצט דארף איך עס האבן פאר מיר, און זיי מיר חושד מיט אזעלכע זאכן. אוי, זאגט רבי ניסים גאון, אז דער שר העיר האט אים אריינגעקוקט אין די אויגן האט אים געפרעגט, התכירני, דו דערקענסט מיר? האט ער אים געענטפערט, כלום יכיר עבד את אדונו, ווי קען איך דערקענען דער שר העיר? האט דער שר העיר אים געזאגט, איך בין דער וואס איז געווען נובר באשפתות, און איך האב דיר געשריגן מבטחי בהשם אלוקי, תבוא כסא מלכותי ותעיד על תקוותי בהשם אלוקי. פארשטאנען וואס הייסט נישטא קיין, די גאנצע יצירה פון א איד נישטא קיין יש, שוין ווען אין אשפתות, ווי זאגט מען, נישט די מיסטקאסטן אליין, מאשפות ירום אביהם. דאס איז ברוחניות ובגשמיות בגוף ובנשמה, אין יעדן ענין אין יעדן הינזיכט. מחדש. מחדש. ווי זאגט דער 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 דברי שמואל, ער זאגט אל תביט מאחריך האט די מלאך אנגעזאגט, ווייל די אל תביט, קוק נישט וואס איז געווען קיינמאל, ווייל ותביט איש למאחר ותהי נציב מלח, איז געווארן א שטיק זאלץ, ווי זיין צוקער, קוק פאראויס, קוק צו עבר ווערסטו פארזאלציג, הא? קוקט אויפן עבר און וויינט. אזוי זאגט דער דער בנין דוד ברענגט ער ווער געדענקט נישט די גמרא אין שבת סמך ג' שמח בחור בילדותך ויטיבך לבך בימי בחורותיך ודכא על כל אלה ויחר אלקים במשפט וואס זאגט די הייליגע גמרא עד כאן דברי יצר הרע מכאן ואילך דברי יצר טוב טייטשט ער דארטן עד כאן טראכטן וואס איז געווען דאס איז דברי יצר הרע מכאן ואילך א נייע מלך. דאס איז דברי יצר טוב, א נייע מענטש. נישט נאר מיילעך, אלע, די אלע חשוב'ע אינגעלייט ווי מיר. מכאן ואילך, פארשטייט? מכאן ואילך, פון, ווי זאגט רבי זלמן בריזל פלעגט זאגן, אז די גמרא זאגט כל האומר תהילה לדוד בכל יום, ג' פעמים בכל יום מובטח לו שלום עולם הבא, וואס איז דריי מאל אשרי טוב מובטח לו, האט ער געפלעגט שרייען אז א מענטש קען זאגן דריי מאל א טאג מעט, מען ענדיגט דאך אשרי ואנחנו ברוך קה מעתה ועד עולם, זאגט ער א מענטש קען דריי מאל א טאג זאגן מעתה ועד עולם א נייע זלמן, האסט דאך שוין צוגעזאגט פאר אפאר שעה און ס'נישט מקיים געווען, נו יא אבער יעצט מעתה ועד עולם א נייע זלמן, נאכדעם צו דריט מאל, האסט שוין צוויי מאל היינט צוגעזאגט, ניין מעתה ועד עולם א נייע זלמן, קען דריי מאל א טאג דאס זאגן, ער איז א בן עולם הבא. אז דאס איז די תכלית פונעם מענטשן, דער בנין דוד ווען ער ברענגט די מעשה, דעם ווארט דארטן אין שבת סמך ג', עד כאן דברי יצר הרע, צו טראכטן וואס איז געווען דאס יצר הרע מכאן ואילך דאס איז דברי יצר טוב, אויף וואס ברענגט ברענגט ער עס צו אויף א מעשה, אז איז געווען דער רבי ר' משה יאסל, ווער איז געווען? א זון פון ייטב לב, דער גאון וקדוש ר' משה יאסל, ער איז געווען אויף אמאל אויף א שבת ביים שינאווער רב, און נאך שבת האט ער געטראכט צו זיך, רבונו של עולם מיט וואס פאר איך אהיים פון דא? מיט וואס פאר איך אהיים? וועלט עפעס מיטנעמען, געווען אזא שבת ביים רעבן, און אינמיטן האט שינאווער רב געעפנט די לאדן, די פענסטער, האט ער געזאגט, יונגערמאן! ער האט גערופן ר' משה יאסל, יונגערמאן! און ער האט דערציילט, דער שינאווער רב דערציילט אים, יאך בין געווען ביים שר שלום אויף א שבת אין איינע שבתים פון אלול, ביים הייליגן בעלזער רב, ביים ערשטן בעלזער רב, בין איך געווען אויף א שבת, און נאך שבת האב איך ארומגעדרייט מיט וואס פאר איך אהיים פון דא, וואס נעם איך מיט, און אזוי ווי, אזוי ציילט אים שינאווער רב, און אזוי ווי איך דריי זיך ארום, האט דער שר שלום צוגערופן און האט אים געזאגט, אז זאלסט וויסן, אזוי האט ער צוגערופן דעם שינאווער רב, האט ער געזאגט פארן שינאווער רב, אז זאלסט וויסן, די יצר הרע לייגט אריין אלע כוחות אויף וואס? אריינברענגען א קרירות אין א איד, און ווי אזוי? מיטן טראכטן וואס איז געווען, זאלסטו געדענקען אז וואס איז געווען איז טרייף! נאר מכאן ואילך, און מיט דעם פאר אהיים. אזוי איז שר שלום געזאגט פאר שינאווער רב און דאס איז שינאווער רב געזאגט פאר ר' משה יאסל. נאכאמאל, האט ער געוויסט מ'וואלט וויסן מיט וואס ער פארט אהיים. האט ער אים געזאגט זאלסט געדענקען אז די יצר הרע לייגט אריין אלע כוחות אריינברענגען א קרירות אין א אידן. ווי אזוי? מיטן טראכטן וואס איז געווען. דארף איך נישט מסביר זיין. זאגט ער זאלסטו געדענקען אז וואס איז געווען איז טרייף, נאר וואס ס'וועט זיין. פאר אהיים. שטוי ותבט אשתו מאחור ותהי נציבה. דאס זאגט די חזון איש זאגט, יראה עבירה כשם עבירה.